Di sebuah desa yang ceria, hiduplah seorang gadis kecil bernama Lala dan anjingnya yang pemberani. Suatu hari, saat Lala pulang dari pasar dengan tas belanja yang berat, seekor gagak nakal tiba-tiba menyambar tas itu. "Oh tidak, makan malamku!" teriak Lala. Tanpa ragu, Bobo langsung melompat dan mengejar si gagak. Dengan satu lompatan heroik, Bobo berhasil merebut kembali tas itu dan membawanya pulang dengan selamat. Lala memeluk Bobo dengan erat. "Kamu pahlawan terbaikku!"